O que penso dessa vida? Preciso de mais desabafar. Suportei meu sofrimento, de face mostrado em riso inteiro. Se hoje canto meu lamento, coração cantou primeiro. E você não tem direito de calar a minha boca. Afinal, me dói no peito uma dor que não é pouca. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso demais desabafar. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso demais desabafar. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso demais desabafar. Três anos e nada. Três anos e nadie sabe, nadie viu, nadie quiere hablar. ¿Dónde están las pruebas? Nadie va a confesar. Es que hay mucha gente involucrada. Gente blanca, gente rica, gente de la política. Sí, toda la familia. ¿Quién mandó a matar? ¿Quién mandó a matar? ¿Quién mandó a matar a Marielle? ¿Quién mandó a matar a Marielle? ¿Quién mandó a matar a Marielle? ¿Quién mandó a matar? ¿Quién mandó a matar a Marielle? A Marielle. A Marielle. Presente, a Marielle, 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 presente, a hora, a hora, a hora, a hora, a hora, a hora. Esta es una carta que le escribimos a Marielle. Mariel, ¿qué será honrar tu vida, Mariel? ¿Qué significa para nosotros, Che Adelita, la búsqueda de nuevas estéticas? Preguntas. ¿Pronunciar estas palabras será un hecho nuevo estéticamente hablando? ¿Hablar, Mariel, será? ¿Será un terreno de conquista del discurso y otro terreno de conquista será la calle? ¿No será que conquistar ya fue, como decimos por estos lares? Mariel, mujer negra, lesbiana, feminista, política, concejala, nacida y criada en una favela, madre adolescente, fuiste y sos. Denunciaste a la estética machista que se abre paso para disciplinarnos una y otra vez a nosotras, mujeres, disidencias y minorías. ¿Será, Mariel? Decime qué será, Mariel. Por estos días
Andamos buscando la felicidad como revolución estética de las nuevas maneras. Y vos, Mariel, como Berta, como Rosa, luchadoras que hasta en su último aliento han vivido la vida en la búsqueda de un mundo más justo, sin explotación, combatiendo al gran hijo del patriarcado que es el capitalismo, nos guían hacia la felicidad. A veces no sabemos cómo. Hoy no sé cómo. Será el duelo que nos deja en la angustia, que nos quita el placer de la pregunta. ¿Cómo? ¿Cómo, Mariel? ¿Cuándo? ¿Es ya? Disculpa si nuestra ira a veces apague las nuevas estéticas. Vos te atreviste a cruzar los límites que te imponía el patriarcado. Pretendiste destrozarlo desde sus entrañas. Con humor combatías al machismo y como aquellas luchadoras pretendiste que no te disciplinen, que no te silencien, que no nos saqueen nuestras tierras, nuestros cuerpos. Y te atreviste a jugar desde adentro del patriarcado con reglas que no te pudieron cuadrar. ¿Será que no tenemos que jugar más con esas reglas? Y cuando esto sucede, como siempre, el macho reacciona de la manera más cruel. Pero bueno, no vamos a hablar del enemigo en esta carta. Al enemigo lo vamos a ir a buscar. Prepárense, prepárense, mundo de soberanos y conquistadores, terratenientes y propietarios, que somos miles y cada vez seremos más. Treparemos, escalaremos, caminaremos, correremos, cantaremos, bailaremos hasta que no quede ningún enemigo sin juzgar. Iba a decir hasta que no quede ningún macho sin exterminar, pero me parecía que teníamos que explicar mucho lo que significaba para nosotros la muerte del macho. ¡Es ahora! ¡O es ahora! ¡Es por Rosa! ¡Por Berta! ¡Por vos, Mariel! ¡Por nosotres! ¡Por todas, todes y cada una de las hermanas que nos arrebata el patriarcado! Es para honrar la vida de ellas, la vida de nosotres. Porque sin feminismo no hay revolución ni socialismo. Porque sin lucha no habrá felicidad. Entonces, ¡viva la revolución feminista! ¡Porque Mariel está presente ahora y siempre! Gracias. ¿Dónde está tu pájaro, Mariel? ¿Dónde está tu pajarito, Mariel? Tu pájaro es un sueño. Un sueño alado de lucha, Mariel. Volverás, volverás, volverás. Nunca te irás, porque vuelas y permaneces. Es Mariel, como vuela y permanecen las mujeres en las favelas, Mariel, luchando y soñando, Mariel, luchando y soñando, Mariel. Thank you.
nombre para Mariel. Su lucha sigue, nunca se fue. Aunque las flores puedan cortar, la primavera no detendrá. Nunca daremos ni un paso atrás. Latinoamérica logrará unirse en su gran diversidad. Originaria es aproximar para poder convivir en paz. El patriarcado vamos a voltear. Les muchachos de la barra callejera, este día te queremos recordar. En tu fiesta por la causa de los nadie, nunca nadie debe tu vida olvidar. Y una niña que pasaba relojeando el tamboril, se fue bailando y cantando, Mariel Franco vive en mí.